Kapitan Enteng! Ay, nagregat matanti kastoy aya. Kanayo naglatan nga dari ti bangkag kaw. Tapno agtrabaho. Anya nga taya daramidag. Tapno agsardeng ako nga trabaho dito bangkag. Badaw, adtuyin ti balon mo. Ay, dito'y tan-amangan. Tainalak aminan dito'y talon ti linutok amakan. Anya ti masida aya. Ay, kit naimas pinakbut nga agduduma anat nateng. Nagapumut laeng dito'y bangkag ta. Anya? Nateng manang? Awan lakit nateng? Ay, kit aganos ka. Naimbag tulaeng numaapit ta dagiti bunga ti mulata. Taaddan tumot ilako ta. Kalpasan na, addan ton igatang ta itinaimas asidaan ta. Anya matanti kastoy? Mauma ako niyag bangbangkag. Apay, nauma ka agbibiyag. Unay matanda itang ibagbagan. Ngamain, no nauma ka agbangbangkag, nauma ka matan nga agbibiyag. Gaputa dito'y laeng magtipaggap-gapuan ti pagbibiyag ta. Napintas ti rubwat dagiti mula ta ita Inteng. Kita amaw. Wala ron dong gaw. Sapay lako ma, tama itsampa itinangato apriso. No aglako ta itinateng ta. Sapay ko tapno adamag gunggunataan agmula. Nay, kumita ka iti bangir abangkag. Ay napintas matlaang ti rubwat dagiti mula na pari ba dong kan marito yan. Kanayon da mapansibsibugan, kinababunwan. Agam, apay akaslan ni Marituyang lang ti adda ita. Ay, asit ganta man ni Marituyang. Uray tanalpas tamot na nagdalos dito ayan dagiti mula ta. Uy, damagan taman no apay akaslawan ni pari ba dong? Salino ka diti papananta, Chef? Mapantay dyan ilay. Kuyugan na ka mapanagatang ka dagiti masapsapol ni dyan barangay haul. Naibusan ti kape, asukar, gatas, kan daduma pa yung mausar. Kastamutan iti bulpain, kan nanyapay dita. Mapanta ka no gumatang kung nani angkel kao. Kastagayam, Chef. Sige Duatan amapan gumatang. Kan igidan kun ti agatang ka dagiti masapsapol ko iti balay. Makichinda akaon. Iti kanton balay amang aldawa. Ay, agyaman akno kasta, Chef. Sige. Kuyugan ka amapan ijay ili. Kasta gayam tinapasamak, maray. Masakit gayam ni pari ba daw? Isungag may sa kang agdaldalos dito bangkag yaw. Wen, Kapitan, adda ijay balay nga agin ina na ita ni Badong ko. Sapay la tagagaangay la agur-igur kan sakit ti ulo ti marikrik nana. Mabali na kasta, Maray. Ngamen, nalamok itan, apanawan. Pakanam iti nasustansya ni Pari Badong. Tapno daras agimbag. Kasta ti aramidak, Maray. Iso nga agawid akong tagpaili Igatangak ni Badong ka o kadagiti prutas akanan na. Kan karnay. Yay adda sabaw na. Kaisuman ti isigang kaw. Sige, Maray. Nasaya ti kastang aramidam. Dardaras nga umimbag ni Pari Badong. No adaw asabaw ti ipaigop mo ken kuana. Nadamag kong agsaksakit kayaw, tata ba daw? Iso nga to yaw. Inigan kayo kadagiti prutas, kanat-nata nga para kada kayaw. Nagmayat gaya man ti kastoy. Mayat dito yan na panunot ko Ay! Agyaman ako arog. Talaga nakapsutak. Nagsakit ti ulo kanti bagbagi ka. Amangan no naurnungan kayo lang iti bannog nga agbangbangkag, tata. Nalabit na kasta, jipot. Narigat nga na talaga tagtrabaho, bangkag. Sige, nagpaimbag kayaw. Sarong karanda kayong tumanain.
Ag-duty kami pa nga ni Jim Barangay Hall. Ay, sige laang, kwarok. Agyaman na ka dagito intedyo, kababain pa ikid. Awan ti rumbang nga pagbainan niyaw. Datayo nga kakabarangayan ti agtitinulaw no kastoy nga darigat. Sige, mapan kaming kinijipaot ha. Sige. Nakapanaw dan. Ay, kanekunda gitaw. Ay na, mabsugak nga oray jak nagtrabaho. Enteng, umay kamanganan. Saan arumbang nga aglabos ti oras ti panangan mo? Tapno saan ka nga agsakit? Ay, wan ba nang dungaw? Ay, agar mo sartan sakbay ang mapanak iji barangay hall. Ay katuan Tapno saan ka maipada kan ni Pari Badong? Ay, kumusta nga tan? Sapay di namot kayat nagpa-check up. May mayat ko man no agpa-check up ta maabuan ti sakit na. Di na nga rod kayat. Ay? Agimbag tulat ta kano. Nga uray saanen ang mapan agpa-doktor. Ay, sapay la kumataging bagay. Tanay, nakakaasim ni kumare tuyang. Isukit din tagbangbang ka ke babae. Win nga rod Nala, mangantakit din. Nabaawan day takapem. Kunam aday tati pagsabaw mo. Ay, bumangon ka ditan ba daw? Umay ka mga noon, sakbay amapanak ijay bangkag. Pakanen ka pa'y nga umuna, tamangan no aldaw ton no makasubliak ditaw. Anyat masidaya, tuyang. Inlutuan ka iti inanger akarnit baka. Makapapigsa ka no nga minday toy. Iso nga iso ti insaganak nga ipasidaken ka. Kasta ka, day. Nagmayat gaya matalaga ti agin sa sakit, Naimas aka na yung ti masidaken makanday. Ala, bumangon ka na. Unaw di mo kabailan ti bumangaon. Kabailak, tuyang. Ups. Ala, dito'y kan amangan. Inyag kun dito'y ti armusar mo. Tapno saan kan amabanog pa'y amag na. Mabit lang tamangala ak iti danom nga inumam, Sige. Ay na, nag-imasin na dito yung makmakan. Ay, mga nakaw na. Atuyin ti danaw. Sige, mangan kan dito'y tamapanak mangan ijay kusina. Ayaban naklat ano adda ka sa pulam, Sige lang, tuyang. Ay na, nagmayatay na. Ay, mas pasak kidi ati mangan. Kapot na pinanawan na ko ni tuyang. Ne, pwede ka asupot, inteng. Prutas na gito'y. Ipan ko iji balay da Pari Badong. Kasta. Urayin nak nga rod, ta sumurutak. Kaya't kumait asarong karan ni Pari Badong. Agrubwat kan. Mapanak ijay tapadasak mo't lang nga alo ko yun nga agpa-check up. Masapo lang mataming ni Pari Badong. Ang mga nukumaro ti rek-rek na. Win nga rod No apay adi na kaya't tagpakita iti doktor. Mabit lang nga raw tagpalisak labi Imbaga bigat mga close friend. Papanam kat nakasapsapa. Nagdapay igamuan nakasupaut. Masida dagito ikan prutas? Ipan ko man di tabalay da nanatuyang? Para kinitataba daw nga masakit. Wan, kaasi nga men. Ay, inal daw tayon nga gitultulo diti makanidya balay da tataba daw. Katuin tore siya. May siyanak ngamin kadakwada. Nang runak at ni nanatuyang, iso tagbangbangkag sipud nagsakit ni Tata Badong. Chip, bye ulit. Anyat yan aramidin nyo dito Mapantayon Nakagatang kamot langit itinapay. Won, Chip. At dapay palaman na Papananyaw?
Itimot lang papanam, close friend. Anya? Ay sige, intayo nga roden Agyaman nak, iti panang sarong karyukin ni Badungkaw, kapitan. Uwan man ta allukuyak amapan iti doktor. Nasaysayat no ma-check up tapno maamuan ti sakit ni pare badaw. Saanen, paray? Ah. Amo, aging bagak tumat laeng. Apay ngay akas lalumok magmat ni pare ba daw? Saan mat ako mutkot to? Sige, agpakada kami nga rodin, Maray. Pare. Ay agpaimbag ka pare. Tanay, nakakaasin ni Marito yung agbangbangkag. Wan nga rod, pare. Masyanak matunayin kinituyang ko, pare. Ngamawan mat nga rod mabalin ko. Tagsakit ang matin. Ay, hadya ngay nga rod. Di mo mating gagaratin nagsakit. Wan nga rod, pare. Sige nga rod, pare. Umay kaminto inton bigat. Agpaimbag ka Agyaman ak mare. Ken agyaman ak bat kadagiti protas kenat natenggain tadyo. Ewan ang jaman na. Agan ka iti adu aprutas tapno daras kagimbag. Day tamat ti pagyamanak, kapitan. Maribanang. Tadulat tamat ti kanon ni Badungkaw nga uray agsakay. Ay sumina ako dito dalan nga agturong ije barangay Huldunggaw. Agawit ka ni ije balay tayong kaglutaw. Iti kunam asupas. Ta padigwam ni pare Badung. Wen. Ang agsarita tanto inton rabi maipapan itinadlaw ko itay kan ni pare Badong. Anya tinadlaw mo? Ay, ijay ton balay nga ibagak. Ala, mapan kan ijay barangay hall. Tama nga numaladaw ka. Ay, goodbye kiss ko nga idungo. Anya, ay, laklakayan kan bakbakutantan. Nagitapay lamot ti bagbagam. Mapan kakit dain. Joke only. Bala, agawid ka mga rudin. Ay, gumatangak man iti asin kan paminta, marikwanang. Jay labalor ti 10 pesos Sige, mabitlaan. Adoy, agluto kan sa itinaimas Ay, huwen man maray. Agluto akman iti sopas. Tainak to ikan ni pare Badong. Ay, kasta ay Aga nasaya at nakakaasida mo nga mentag sakit mo ni kabadaw. Maray. Ne, apay akitaan na kitikas ta, Mare? Di mat simarongkar kayo itay kadakwarog. Ija balay da pare Badong. Wan, apay aya. Awan ka di tinadlaw mo kan kuana. Awam mo't, Mare. Apay. Nadlaw ko nga may nakasla lumuklok mag ni pare Badong. Imbes ako mutong. Ay, kat naimaslat ta siguro at ipanangan na. Nga urag kakapsot ako na ni Marituyang. Adda ayamot ti kasta masakay. Ne, wanan niya. Ang alangan mata nagpambarlaang ni kabadaw. Di pa'y katlino ko na tayo aminain. Ay, awan mo't kit di, ti ibagbagak akasta. Ang paliiwag man ni pare Badong. Panaknakak man no pod no ti atap ko. Agpagnaak man ki dito arubayan. Ay, nagmayatin ti puloy tiyangit. Agpaangin na man gini. Makapasikurmat gayam ti agid idalay ito nagtibalay. Angam, siputak lang. Tamangan nukila at asumangpat ni tuyang kao. Kastamatan kadagiti kalugaran may makakita kanyak. Sipot-sipot. Agtugawak man dito'y papag, dito'y paraangan may. Ops. Nagmayat at talaga ti kastoy.
Ikuya, ko man ki di dagito'y doa siya. Ni Maripanang matismungad. Ay, kasanungay. Jak matan makalamang. Ay, agpamarangag lang. Ngayon karigatak lang. Tirumara. Pari Badong, dakamot dito'y paraangan nyo. Imbag, takinabaulam tirimwar. Ay, mare. Inkarigatak lang. Tulungan nagman kiti amapan ideo nagmare. Nabanlogak nga min na nakatugaw. Ay, kasta aya. Sige nga rod, pare. May ka, tatulungan ka amapan iti uneg. Ay, adagayam inyag ko asopas. Ay, mangan ka Ay, kasta ka day, mare. Sige mabisina kon kahit. Ay, awan pa'y mat ngamin nito yang ko. Naala nga rod, pare. Umay ka, tulungan ka. Ay, nauna yan. Mamati launay ni Maripanang nga inkarkarigata kampay iday tirimuar. Ay, anay ko, paray. Anay ko, ay, matayak saman, Mari. Pudno ka diti ko ng maray. Nakitam anapig sa ni Badungkaw. Wen, mare. Jak mat ing gagara tinagpaliew. Ngem idinapanak ijay balayaw. Nakitak amaya ti panagkuya-kuy na iti paraangan nyo. Sa nagpigsamot amangan. Adda nga rutikas jay ama sakit. Ay una yan ni Badong. Linuko na tayo amin no kasta. Makita na ita. Nakakaasiak anangas asikaso iti bangkag. Kalpasan na kas jay lagayam. Ha? Makita na ita. Badong! Badong! Bumangon ka ditan! Amokon nagpampambar ka lang! Tuyang. Apay ka di nga agong ongat ka. Amokon ti amen! Unay kan, nagturod kamatan anagin sasakay? Saan matatoyang? Pudnong agsakitak. Agkakapsutak topay, Agkakapsot kagaya ma. Payman taala agtay bunang ijay kusina. Ay! Taray mo daw! Dinak may tarayan, Badong! Kamatan ka! Nga uray sa dino asulit ay kabildatan! Paray! Ilamag na kinituyang kaw! Kamkamatan na kitipon! Ay! Ano ba sakit ka? Kamatan na ka? Kukuha ngamin, paray! Ay! Adaytan nituyang, paray! Ay, di mo ibagbagang adaag nito'y balayaw! Japaw awatan. Kamatan na ka ni Marituya. Marituyang! Ha? Adda ditoy ni Pari Badong! Ilukat mo latan day tarida! Ay, saus! Sige, baray! Ay! Kunang duwat adito'y tipagtarayam! Sigay! Tagtadan ka ita! Tasikatiya bunok ka dagiti mula tayo jay bangka! Wait a minute! Sakba tagtadam ni Pari Badong ako nam. Mabalin nga ipalawag yung umuna ti amin. Ay, kwa! Ay! Talaga makaungot kapitan! Agasam ngay! Nakakasiak ngagbangbangkag! Kalpasan na! At dala ijay anakaida! Nagin sa sakit lagayam ni Badong! Linuko na tayo amin! Ay, una yan. No ka dito imbaga ni Marituyang. Kwa, paray, kwa nga men, makabandog met nga min, ti ka na yun nga DJ bangkag. Isuan na panunod ko, ti kasjay. Unakan. Ha? Naitulad mo abinuyan ni Marituyang nga isulang tinagbangkag. Imbis asika. Ay, maditay na ramid mo. Ay, kwa. Pura asino akat makaungat. Ha? Pakawanan da ko na.
Tuyang, di na ko mamatad-tadan please, forgive me. Di ako ulitin di kasyay. Kaya't ko lang mati makainan na. Makain na nataropa! Di mo ilayat-layat ko na tumalaya ka! Ay, kamatan ka ba daw? Uray sa dino ti pagtarayam! Salbag ka! Ay, todas mo tatabadong. Nakaungatan ni Nana Toyang. Gapo iti aramid mo. Sige, ilang mga ni Nana Toyang nukabalam. Ala, sige! Ditan, tinagdibusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, ken daytoy ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangag.